สวัสดีค่ะทุกคนอะไรอะไรเข้าตาสวัสดีค่ะคุณนิโคลัสสบายดีหรือเปล่ามีใครมาหรือยังคะมีคนมีคุณนิโคลัสมาแล้วคุณ Genius K มาแล้วครูอังมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะสบายดีนะคะอืมคุณนิโคลัสบอกว่าสบายดีค่ะหนาวไหมคุณนิโคลัสตอนนี้หนาวไหมคะตอนนี้ที่เชียงใหม่อากาศเริ่มหนาวแล้วนะตอนนี้ที่เชียงใหม่อากาศเริ่มหนาวคิดว่าวันนี้อุณหภูมิต่ำที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ19องศาแล้วก็สูงที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ26หรือว่า28องศา ค่ะสวัสดีค่ะคุณแจนวิทแจนวิท right สวัสดีนะคะสบายดีไหมสบายดีใช่ไหมคะคิดว่าแสงโอเคเสียงโอเคใครมาอีก7 คนแล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอนักเรียนมาก่อนนะวันนี้เราจะเรียนคำที่แปลเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ untranslatable Thai word นะคะคุณแจนวิทย์สบายดีค่ะคุณนิโคลัสบอกว่าอ๋อตอนนี้ฝนตอนนี้หิมะตกเหรอหิมะตกค่ะโอเคว้าวเสียใจประเทศไทยไม่มีหิมะนะคะประเทศไทยไม่มีหิมะ we have no snow ค่ะแต่ก็คิดว่าดีแล้วที่ไม่มีหิมะเพราะว่าถ้ามีหิมะอ่ะ บ้านคนไทยก็เป็นบ้านไม้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคิดว่าไม่ไหวเราไม่ชินกับหิมะนะคะ we not used to with the snow อืมใช่เลย10 คนแล้วโอเค good ดีมากเลยค่ะวันนี้ทุกคนกินข้าวหรือยังคะวันนี้ทุกคนกินข้าวหรือยัง Have you eaten yet กินข้าวหรือยังคุณนิโคลัสคุณแจนคุณจีเนียส 11โอเครออีกแป๊บนึงเนาะกินมาแล้วกินคุณ Genius K บอกว่ากิน eat โอเคคุณนิโคลัสกินมาแล้วนะคะวันนี้ครูอังก็กินแล้ววันนี้ครูอังกินเกาเหลารู้จักไหมรู้จักเกาเหลาไหมเกาเหลามีใครรู้จักเกาเหลาหรือเปล่า เกาเหลาก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ it's just like noodle but they have no noodle it's just like a noodle soup with some vegetable but just without the noodle that's all อร่อยกินกับข้าวเปล่า we eat with steamed rice ข้าวเปล่านะเกาเหลาค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอผู้ช่วยของเราก่อนอะไรเข้าตา10 คนค่ะเดี๋ยวรออีก2 นาทีนะรออีก2 นาทีนะคะจะให้ดูเดี๋ยวให้ดูนิดหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เราจะมีคำว่าอะไรบ้าง the word which is untranslatable Thai word นะ share screen ดีกว่าshare screen ก่อนนะคะ let me share screen อ๋อ
yes this is the topic today ค่ะมาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างอ๋อคุณไก่ปาร์คมาแล้วนะสวัสดีค่ะอันยองคุณไก่ปาร์คสบายดีหรือเปล่าคุณไก่ปาร์คพิมพ์ภาษาเกาหลีมาเลยนี่วันนี้ก็จะมีคำว่าเกรงใจมีคำว่างอนมีคำว่าน้อยใจ what else ไม่เป็นไรหมั่นไส้ I like this word หมั่นไส้เขินเสียดายนี่ไหว้บนคำนี้น่าสนใจมากคำว่าบนเนื้อหอมหนักใจหายหน้าหายตานิสัยใจคอดูสิกตัญญูนี่คำนี้ถ้ามีคนรู้นะแสดงว่าเก่งมากบุญคุณตอบแทนบุญคุณเคยได้ยินไหมเสื้อผ้าหน้าผมอยู่ของขึ้นดวงตกอันนี้แหละค่ะวันนี้เรามี20คำนะ today we have 20 words which is can't translate in English yeah we will see มาละคุณทอมมาละกันนะทำไมหน้าจอสวัสดีค่ะคุณทอมสวัสดีครับทุกคน hello everybody who's here today ไก่ปาคุณวี Nicholas of course Genius everybody's here crazy เป็นไงบ้างคุณทอมวันนี้คะก็โอเคนะครับมาสายเพราะอินเทอร์เน็ตไม่ work จริงเหรอ Internet wasn't working yeah bit of an issue ลืมจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าไม่ได้ลืมเลยนะ they warn you like 12 times before they cut you off I know that from my phone อ๋อโอเคค่ะ15เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอสักแป๊บนึงรอแป๊บนึง12คนดูอยู่โอเคน้องทอมคุณวีบอกว่าสวัสดีน้องทอมน้องทอมเหรอ I like that it's the older you get the fewer and fewer people will call you น้อง it's kind of sad but thank you making me feel young please น้องทอมso young โอเคสวัสดีครับพี่วีนะวันนี้ทำอะไรมาบ้างคะคุณทอมทำงานออกกำลังกายกินข้าวเหมือนเดิม same ครูอังนะครับทำไมมั่งวันนี้ยุ่งมากเลยค่ะวันนี้ยุ่งไปร้านกาแฟมายุ่งมากไปร้านกาแฟมาเป็นแบบนี้อีกรอบเหรอโอ้โหน่าสงสารยุ่งมากต้องไปร้านกาแฟต้องนั่งชิวๆคุณ Genius K บอกว่าสวัสดีพี่ทอมยูไม่เป็นน้องละเป็นพี่แล้วค่ะ Come on you're breaking the dream here ไก่ป่า who said คุณ Genius fair enough Genius อายุเท่าไหร่ how old are you Genius no เราจะไม่ถามอายุใช่ไหมมันไม่สุภาพใช่ไหมสำหรับ that's only with older women that's only with older women back me up here guys it's only with older women wait until everyone calling you ลุงทอม they already are it's already happening let's move on quick in fact I just gave myself the title of Lung Tom I thought I'd just skip to the end it'd be less painful that way ค่ะมาวันนี้คุณทอมวันนี้เราจะมาขอคุณทอมช่วยดูให้คุณทอมถ่ายจะให้คุณทอมถ่ายว่าคำนี้มันมีความหมายว่ายังไง อยากรู้ไหมนะ You want to start that again อะไรนะเริ่มใหม่จะบอกว่าวันนี้จะให้คุณทอมช่วยทายแล้วก็ให้นักเรียนของเราช่วยทายด้วยนะคะทายก็คือ like guess what is this word mean เพราะว่ามันไม่มีความหมายในภาษาอังกฤษ because they don't have the meaning in English
Okay. That's an interesting Yeah. one. So just Thai, like to guess that way means you probably have an idea what's going on, and then Dao, which would mean to ให้เดา guess having โอ no เค idea at all. It's a complete guess out of nowhere. It's an Yeah interesting ถูกต้อง comparison. ถูกต้องค่ะ ใช่เลย โอเค ไก่อายุมากกว่า50ครับ Why are you calling me P? ดูแก่ขนาดนั้นเหรอ พี่ทอมไม่อยากลุงทอมไม่อยากสตรีมแล้วนะลาออกจากงานนี้ โอเค มาอย่าเสียใจไปเลยค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะอันนี้ have you ever heard this word everyone อายุเป็นเพียงตัวเลขมีในภาษาอังกฤษแน่นอน Age is just a number. age is just a number ไม่ต้องเสียใจ What old people tell themselves to feel better. It's like people that say money doesn't bring you happiness. This is what poor people tell themselves to feel better about being poor. You tell me I'm poor you it mean you พูดถึงอังเพราะว่าครูอัง ครูไม่พอเลยนะครูไม่จนนะ จนเป็นคนจน Don't believe her, chat. Don't believe her. It's not true. ทุกคนต้องมาดู YouTube เยอะๆแล้วครูอังก็จะมีเงินซื้อข้าว ซื้ออาหารวันนี้ไม่มีซื้อข้าวหน้า23 so sad so pity โอเคสวัสดีค่ะคุณอากุงใช่ไหมอากุงหรือเปล่าพันทรีอ่านไม่ได้สวัสดีนะคะโอเคมาเริ่มเลยก็ the topic today is some word which is not be able to translate in English เนาะใช่ค่ะ so it mean anyone gonna help me ทุกคนจะมาช่วย you will help me translate into English เนาะYou will help her you spring chicken อะไรใช่ครู It's still a spring chicken mate and I'm a seasoned one fair enough มาดูกันทุกคนคำแรกคำนี้นะคะคำแรกคำว่าเกรงใจ this word is don't have like exact meaning in English that's why we need to describe the situation actually like all the word today that I'm gonna tell you and mostly is from like how to say it's word which is built from our culture yes because different culture we have different word as well right definitely an important point a lot of these will make more sense if you understand Thai culture or they'll just make more sense when you hear longer Krengzai is definitely one of them it's weird yeah that's why like I always told my student like learn Thai culture is the best way to learn Thai as well you understand the culture more you understand Thai language more ใช่ไหมคุณทอมเห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย well you understand the culture and you understand the meaning of the word but it's still a bit weird but เข้าใจดีขึ้นนะแน่นอน you know like the way we talk the way we speak อะไรแบบเนี้ยนะมาคำแรกค่ะคำว่าเกรงใจ both is mid tone นะเกรงใจคิดว่าคุณทอมรู้แล้วแหละคำเนี้ยเกรงใจคุณทอมแปลว่าอะไรคะเคยได้ยินหลายรอบ if you translate it directly but there is no direct translation but you'll probably find something like to be afraid of offending like you're afraid of offending somebody by accepting an offer usually it's used in a situation where somebody offers you something and they don't want to be like oh yeah I'll take it and so they'll say เกรงใจค่ะ no like I think the logo is too big so I need it's way too big cuts off the top of the screen yes it's much too big it cuts off the words at the top of the screen the TSL Chiang Mai YouTube all of that kind of stuff โอเคเนาะคำนี้ค่ะคำว่าเกรงใจภาษาอังกฤษจะแปลว่า to be considerate so let me just explain this like from Thai people feeling so we gonna use the word เกรงใจ when we feel like I really appreciate what you offer me but I feel like I don't want to accept it because I feel like I don't want to bother you or it's too much for me
that's why I gonna say ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะฉันเกรงใจ so it's this feeling no for me I think it's like it's good feeling actually but sometimes เกรงใจ can be like example someone asks you to do something even you don't want to but just because of the word เกรงใจ you say yes for that Yeah, that can be the case. Another situation is if you're trying to offer a gift to somebody, even if it's just a small thing. Generally in Thai culture, you're going to have to offer it to them 3 times. And they'll say no the first 2 times. And then on the 3rd time, it'll show that you genuinely mean you want to give it and it wasn't an offhand remark. They will accept it. Or they won't accept it, and that means they really just don't want it. So stop asking. But at that point, whenever you're offering a gift, offer it 3 times. The first 2 times they might say no, or เกรงใจ or oh ไม่เป็นไรค่ะ something like this. 3rd time they'll take it. Try to offer me something and I will just show you like how we say no how we use the word เกรงใจ พรุ่งนี้เลี้ยงกาแฟดีไหมครับเอาไหม You mean you gonna เลี้ยง me ใช่เลี้ยงกาแฟให้อังไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะจริงไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับพรุ่งนี้ไม่ดีกว่าค่ะไม่ดีกว่าค่ะอย่าคิดมากนะครับพรุ่งนี้จะซื้อกาแฟให้ครูอังนะครับก็ได้ค่ะ See 3 times I will accept like at the 3rd time yes yeah Bill Ellis has nailed it there you only offer it 2 times and then you look good but you don't have to do anything perfect right, there you go yeah ไม่เป็นไรไม่ดีกว่าฉันเกรงใจ and the 3rd time we feel like oh he willing to do it and I gonna say okay ก็ได้ค่ะ so only offer 2 times no he offered 3 times คุณ Bill no he's saying it's so only offer 2 times is better and then you don't have to do it right? Yeah okay you can use this technique เนาะ okay so right now everyone understand the word เกรงใจนะคะเกรงใจlet's see the second oneตัวอย่าง I forget to give you example ตัวอย่างให้พี่ไปส่งไหมไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ What does this mean ให้พี่ไปส่งไหม What does this mean Are we asking the chat everyone yeah you let like okay chat ก่อนให้พี่ไปส่งไหม What could that possibly meanแปลว่าอะไรWhat does that mean? What does that translate into? Chat. What's this? Poker Desire. ASV, thank you for giving the literal translation. Exactly. That's what it throws you off with Thai, right? You got to say, give it to me to take, but not quite. Thai language is a little bit, that order, that use of hi, that's going to throw you off a lot in the language. What is this concept of เกรงใจ except to relationship on the first date for example like I can visit the restaurant for date It's a good question I mean she might not be เกรงใจ because you're not offering to just for an example here if you're asking a girl out on a date and she said no I mean, you're not doing anything great right now. You're not saying I'll buy you dinner. You're just asking her out. So there's a kind of a distinction there. Be careful. That I'm gonna tell you if they don't want to go ถ้าเขาไม่อยากไปนะเขาก็บอกว่าไม่สบาย I think so this is the best excuse like ไม่อยากไป Sure. Or they'll say they're washing their hair. It's a common one in English. Wash your hair? Yeah, girls, they got to wash their hair. That takes hours. They're busy, and that obviously just means they don't want to go out. So, yeah, you could definitely try it, but you can probably guess based on their response. If they give you like a crappy reason, like they're like, tomorrow I have to something. It's like, yeah, they don't want to do it, obviously. มีประสบการณ์ละใช่ไหมมีประสบ Yeah, I think การณ์ everybody's ต้องมีประสบการณ์ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็จะมี
ก็จะรู้สึกเสียโอกาสนะครับ ค่ะ have experiences or else you'll have regrets, right? So you're gonna miss out on ตอนนี้ opportunities. ทุกคนตอบแล้วค่ะให้พี่ไปส่งไหม do you want a ride do you want me to take you home this is the word So ให้พี่ไปส่งไหม do you want me to give you a ride ใช่ไหม yeah, so that's a bit of a confusing one because that's 2 or 3 people who said exactly that, right? Can you give it to me to send, or can do you want me to take it for you or something like that? But no, hi pi pai song mai. It means do you want me to take you there, or do you want me to drop you off wherever it is that you're going? Hi pi pai song mai. Yes, I know. ส่ง is mean send. Okay. If like the word ส่ง they not mention about like the package or like the letter. So ไปส่ง is can be like to take someone to somewhere เนาะไปส่งมาส่ง like that ค่ะ and ให้ is mean to let P is older people can be older sister or older brother ไปส่ง to go take you there to drop you somewhere so ให้พี่ไปส่งไหม you want me to give you a ride yes เก่งมากค่ะทุกคนไม่เป็นไรค่ะเกรงใจไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ yes โอเคเนาะทุกคน you understand the word เกรงใจนะคะ And then I have a question for chat. If pai song is to drop somebody off, how would you say, can you come and pick me up? มารับ No, you're not supposed to answer. That's a question for the chat. Oh my god ตอบไปแล้ว I said chat. I said here's a question for the chat. I'm not asking the native Thai speaker how to say something in Thai. Yeah, Believe it or not. Yes, so there you go, chat. Teacher Ang beat you to the answer. Somehow she's better at Thai than you. You can say marap, and that is to come and pick me up. Rap, pick me up, right? นี่เก่งมากครูอังใช่เก่งมาก Well done. She's in the lead. Well done, everybody. yes ต่อไปอันต่อไปคำต่อไปพร้อมไหมคำนี้เลย It's a good picture. คำนี้เลยค่ะng เงงอนคุณทอมลองออกเสียงคำนี้หน่อยค่ะ Can you pronounce this word ได้ครับผมงอน That's right good แปลว่าอะไรคุณทอมงอนแปลว่าอะไรคำนี้อธิบายยากเหมือนกันนะ It's so difficult to explain as well งอน It's hard to explain because 99% of the situations you're going to hear this word, it's going to be your partner is sulking. They're sulking. To ngon. They're sulking about something. They're not completely offended, they're just a little bit pissed off with you, and so they're sulking, like that man's face there, that very sulky little face. Yeah. So your girlfriend or your boyfriend, for that matter, they might be sulking. 99% of the time, that's what this word means. There are edge cases, but yeah. ค่ะงอนเนาะใช่ก็ it's sulk everyone understand the word sulk right I don't know because like sometimes like in my class I try to use the word sulk some of my students don't understand as well it's similar with น้อยใจเหรอค่ะ yeah similar with น้อยใจ yep คุณโพเกอร์It's similar with the word น้อยใจ but it's non like it's like angry นิดหน่อยit's like angry a little bit you're not really like aggressive or like really angry but it's like I want he to give me attention I want he to be nice to me so I gonna งอน Sure. That's trying to get attention or get your way, and so you will sulk. That's specifically a female kind of usage of it. Bill Ellis made an excellent point there. That is me trying to buy a beer between 2 and 5 p.m. Yes, it bloody is, isn't it? When you try to go and it's like 2:01 p.m. and they're like, no, literally can't sell you a beer. It really hurts, doesn't it? Yeah, that's the face I make. That's the face I make. I'm like, คุณ
คุณโพเกอร์บอกว่าหน้าบูดหน้าบูด I like this word หน้าบูดหน้าบูด actually the word บูด is mean like rotten food อาหารบูดอาหารเสีย and หน้าบูด is like sore face หรือเปล่า like the face like that ทำไมทำหน้าบูด sour face right ทำไมทำหน้าบูดก็คือ think about when you eat something like rotten you're gonna be like you know that is หน้าบูดค่ะ that is cute word face looks like you've eaten a lemon like that งอนมาดูตัวอย่างเนาะมาดูตัวอย่างขอคุณทอมอ่านหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับผม and probably the usage you'll find it in ถ้าแฟนงอนคุณต้องง้อ yes ถ้าแฟนงอนคุณต้องง้อใช่แปลว่าอะไรคำว่าง้อง้อ this one also I should include in like the word which is so difficult to translate in English I think the man should know it what is ง้อคุณทอมWell, based on the context, I think we can guess the answer. But ถ้าแฟนงอนคุณต้องง้อ right? So you have to grovel. You have to make it up to her or him or whatever it is in this situation. But I'm going to tell you a little trick, gentlemen. Actually, you just send them a message. You just tell them ห้ามงอนไม่ต้องงอนไม่ต้องทำตัวเหมือนเด็กแบบนี้ Just call them out on their sulking, and that's a way faster way than ง้อ. But Bill Ellis with the very polite translation, reconcile. That's a great translation, Bill Ellis. That's a very polite way. Right? Like you try to make up with her. You try to like, I'm sorry, it's my fault, like that. Yeah, lying to make things easier. It's definitely what "ngaw" means. Reconcile. คุณจีเนียสบอกว่าแฟนผมงอนทุกวันYep, that's about right, Genius. But sometimes, Genius, you know, Genius, you said you were 50, right? Sometimes you just got to put your foot down and tell them, "Hang on." Yep. Pull them out. Unless you're married, in which case, good luck. โอเคค่ะแฟนผมงอนทุกวันนี่ต่อไปคุณทอมอ่านอีกประโยคนึงค่ะ Genius said ทำยังไงดี that was my advice. I'm sure teacher Ang has some different advice. Probably. ต้องง้อสิคุณ Genius K แฟนงอนก็ต้องง้อนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ครูอังแนะนำ แฟนงอนก็ต้องง้อซื้อดอกกุหลาบให้ไงดอกกุหลาบสวรรค์ไงใช่ไหม You buy her some rose, buy her some perfume. Tell her that it's your fault, even if she was wrong. She probably was, but it's your fault. It's just easier that way. ต้องง้อแบบประสิทธิภาพ right? It's efficient. It's just more efficient to say it's your fault. Get to the end of that debate. As for the next line, ชีวิตคู่ก็มีงอนกันบ้าง sorry เป็นเรื่องธรรมดาชีวิตคู่ก็มีงอนกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา This one for คุณ Genius K เนาะชีวิตคู่คืออะไรคะ Is a couple life มีงอนกันบ้าง You sulking to each other sometimes เป็นเรื่องธรรมดา is something normal right It's part of life ใช่ไหมค่ะ That's right. Genius. The only other way is to be single for the rest of your life. That's it. ชีวิตคู่ก็เป็นแบบนี้เรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะชีวิตคู่เนาะก็จำได้ไหมทุกคนจำได้ไหมเราเคยเรียนไม่แน่ใจถ้าคุณเรียนในกับเราอยู่จะเคยได้ยินคำนี้ค่ะลิ้นกับฟันมีใครเคยได้ยินคำนี้ไหมลิ้นกับฟันลิ้น is mean tongue ฟัน is mean teeth so
this is an idiom in Thai like we use like okay for example คุณ Genius บอกว่าโอ้ผมกับแฟนทะเลาะกันแฟนงอน so I gonna say Genius it's just like ลิ้นกับฟัน a couple life is like a teeth and tongue which it they be together it's just close to each other all the time it's possible that like they have accidentally bite each other sometime right this is the explanation of the word ลิ้นกับฟันคนไทยทุกคนรู้นะคำนี้รู้ลิ้นกับฟันคุณบิวบอกว่า It's a bit of a weird one because only one side can actually hurt the other. I mean, the ลิ้นเจ็บฟันไม่ได้นะ like your tongue can't hurt your teeth, but your teeth can hurt your tongue. So it seems a bit unfair, but that's actually pretty true of relationships too, isn't it? So ค่ะ สวัสดีครับคุณ Lisa. Welcome to the chat. How are you? แล้วบอกคุณบิวบอกว่า get over it ทำใจ get over ทำใจ Very useful one sometimes. ถ้างอน like นานมากเกินไป get over it, right? ทำใจสิ ทำใจสิ I sold for too long. That's enough. ค่ะโอเค this is ลิ้นกับฟันต่อไปคำว่า น้อยใจแป๊บนึงเนาะ how to I gonna just move it down a little bit oops น้อยใจ น้อยใจ แปลว่าอะไร น้อยใจแปลว่าอะไร คุณทอม ให้เดาอะไรนะน้อยใจ I think somebody asked that one before, but yes, it's similar to sulking, but it's not quite. It's more like being offended, to be offended. to be offended เนาะน้อยใจ it's just like it's a feeling like it's not fair why I don't get that example it's not just only for a relationship you can use with your friend or like with your family as well example if my mom give my younger sister 200 and give me only 100 of course ฉันจะน้อยใจใช่ไหมเพื่อน Yeah, V gave a good example there, feeling left out. Yeah. feeling left out ใช่ค่ะ น้อยใจ feeling left out this is good one yep Everybody else got a slice of cake but there was none left for you. Feeling left out, feeling a little bit shitty. น้อยใจ offended because lack of attention yes น้อยใจอะไรแบบนี้ค่ะแฟนลืมวันเกิดฉันน้อยใจมากอะไรแบบนี้เนาะค่ะอันนี้มีคำถามจากคุณนิโคลัสถามว่ากลุ้มใจคืออะไรครับกลุ้มใจคำว่ากลุ้มใจเนี่ยถ้าเช็คในภาษาอังกฤษถ้าเช็คใน Google Translate เขาก็จะบอกว่าเป็นworried but กลุ้มใจ for me I will just explain like you have something bother your heart your brain you have yes it's kind of like you worried about something but not serious like it's not that serious but that thing is keep bothering your heart or your head okay that is the word กลุ้มใจนะคะคุณนิโคลัสคิดเยอะๆ you overthinking about that you keep thinking about that is กลุ้มใจค่ะอันนี้แฟนผมขี้น้อยใจมากแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแฟนผมขี้น้อยใจมากแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแปลว่าอะไรคุณทอมmy partner, let's just use the agnostic word here. My partner is so easily offended, right? Easily ขี้น้อยใจก็ได้มากๆ even for something small, even for a tiny thing, even for a little thing, they get offended, right? ค่ะขี้น้อยใจมากๆเรื่องแม้แต่ even for something เรื่องเล็กๆน้อยๆ even for something small. I would like you to remember Do you have anybody in chat who has a partner, boyfriend, girlfriend who is ขี้น้อยใจ so offended so easily? Yes นี่แหละเรื่องเล็กๆน้อยๆ is a small thing is something like nonsense could be that เนาะ
tiny thing yes เรื่องเล็กๆน้อยๆ and เขาน้อยใจพ่อแม่เพราะพ่อแม่ใส่ใจน้องชายมากกว่า เขาน้อยใจพ่อแม่เพราะพ่อแม่ใส่ใจน้องชายมากกว่าคืออะไรนะคะคุณทอมช่วยแปลหน่อยทุกคนช่วยแปลหน่อยทุกคนช่วยแปลหน่อย and Genius says Pom so he has a girlfriend I'm going to presume there who is ขี้น้อยใจนะ yeah โอ้โห feel you Genius ลงพี I feel it ค่ะรู้ไหมเขาน้อยใจแปลว่าอะไรนะมีใครตอบยังพึมพำนอนพึมพำโอเคต่อไปอันนี้มีคำเดี๋ยวแปลคำนี้ก่อน he feel offended because their parent he feel offended like from their parent right because their parent is more like ใส่ใจ to put ใจ is mean heart to put their heart is mean like to care about or to like give attention to his or her younger sister more that's why this person feel น้อยใจนะคะyounger brother but yeah so ใส่ใจ to like pour your heart into something or to put your heart into something to care about ค่ะ yes ถูกต้องแล้วก็มีคำถามจากคุณนิโคลัสค่ะมีคำถามจากคุณนิโคลัสหวั่นใจคืออะไรคำว่าหวั่นมีภาษาไทยมีคำว่าหวั่นกลัวก็คือ scare so หวั่นใจก็คือ you scared something gonna happen but if you typing this word in Google they might say like worried หวั่นใจก็คือ you scared something to happen นะคะหวั่นใจso maybe something already happened you scared to have that thing happen again could be that หวั่นใจค่ะใช่ในสถานการณ์อะไรครับ what situation อย่างเช่นตอนนี้รัฐบาลเปิดประเทศคนไทยหวั่นใจว่าโควิดจะกลับมาอีกครั้ง we scared this thing gonna happen again อะไรแบบนี้เนาะI have a question for the chat. Oh, sorry. Yes. Go ahead. I just read this word พึมพำ is mean like mumbling พูดไม่เสียงดังอะค่ะ you speak not loud พูดพึมพำ like mumbling yes what is your question คุณทอม Why is the new COVID variant why does it sound like a transformer Omicron Omicron sounds like it's in Thai sound like oh my con oh my god oh my con like that sounds like a transformer I'll be honest Omicron all right next one โอเคมาต่อไปคำนี้ดีกว่านี่เลยทำยังไงดีโอเค let me just move a little bit down here หมั่นไส้คำนี้เป็นคำที่อธิบายยากมากหมั่นไส้คุณทอมเคยได้ยินไหม or anyone here have you ever heard this word before หมั่นไส้ Chad, I'm gonna need help with this one buddies ladies men help I've heard this word before but it's very difficult to put into English and to use in real life Mansai I believe this is the one where you're kind of envious of somebody but you can use it sarcastically as well you like don't like somebody you don't like somebody I guess it's a very difficult one to translate you can't translate it directly yes when you say this word you need to make the face like this as well you need to make a sour face yeah หมั่นไส้ like that this is หมั่นไส้นะ cool okay unless somebody in the chat can give me a better translation I think the best idea is to give us a situation ขอสถานการณ์ที่จะใช้คำศัพท์หมั่นไส้ when are you going to use this word หมั่นไส้ V gave a kind of a very direct translation. So if you translate Mansai into English, it will be like hate, dislike, detest, which is a really strong word. But it's not that strong.
even though it seems like it's that strong, it's not. It's like it's ramkan but feel like cute at the same time. Yeah, it's kind of คุณ Kiyoshi kind of ramkan is mean annoyed. Yeah. I think this is good one. Yeah, Mansai is a feeling like you don't like it, but you not really hate, you just kind of annoy that person keep doing that or show something. Example, they show like, oh, I have a good life, and then for you don't have a good life that time. You kind of like, Mansai, it's kind of like so annoying. It's a little bit jealous, and also jealous, envy, like that. This is the feeling of Mansai. I think mostly lady gonna use it a lot. Oh my god, she have a new hair color, and everyone kind of like, I say, give her compliment like, Mansai, like that. I think you could use a better example than that. Like she has like a Gucci handbag, like, right, something expensive that ladies like. It is a word that ladies use more than men. So she might have a new expensive handbag, and everyone compliments her, and you're feeling like, Mansai, yeah, envious, a little bit hate her, but not really hate her. Yeah. It's not a direct translation. So yeah, not be really careful with that one. So this word อธิบายยาก I don't think you have it, right? I don't think you have this word in English คุณทอมมีไหม Not quite, but I think a good way to think about this word, if you're a native English speaker, is the same way that we would use it more sarcastically than anything else, or as a joke, kind of. For example, if I had something that my friend wanted, but he couldn't get it. For example, I bought a gador, a computer part that was very cheap a year ago, and now it's like 5 times the price. And he would say, I effing hate you. I frickin' hate you. He doesn't actually hate me, but he's saying that to me because he's like, shut up, I hate you. I can't get that thing. He doesn't hate me, but that's the way we would say it in English. ค่ะเนาะใช่ Yeah, we like use it when someone like act over the top or like show off too much or like make you envy for something. Yeah, you're gonna use the word Mansai นะคะ like and not really quite had a good question there. He said no positive feeling in Mansai. So is there no positive feeling in Mansai? It's only a negative feeling? Actually, like, okay, like normally it's negative feeling, but if I use with my friend, example, my friend have like อะไรดี Okay, example, my friend get a flower from like boyfriend. I'm happy for her, and I say, Mansai. At this time, it's kind of my word make her feel good as well, because like, oh, I'm how to say? Yeah. Because I kind of envy of her. It make her feel like higher than me, above, like, Sure. They're gonna feel good about themselves because you'll be like, oh wow, you got something so nice. I'm jealous. Yeah. Even my friend is jealous of me, like that. โอ้โห วันนี้คุณได้ดอกไม้อ่ะ หมั่นไส้ I gonna use this with my friend. In this case, no, it's not like show like negative feeling at all. Okay. Yes. Can be used positively as a compliment, even. Interesting. Oh my god. Oh, what is that? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Is that I'm sorry, Bill. Is that is that transliteration? Or I'm not sure. I'm not sure about that. Okay, no, this is หมั่นไส้ example like เธอเห็นเจนนี่ไหมซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาอวดทั้งอาทิตย์เลยหมั่นไส้ You see Jenny? She bought a brand name bag and then she just like show for the whole week. หมั่นไส้ See? This one is show negative, yeah, because it's gossip, right? And next one, ชีวิตดีจังเลยหน้าหมั่นไส้ So if I talk to my friend like straight, so she not gonna consider it's bad thing. Oh, your life is so good, หมั่นไส้ This means I'm happy for you that. ใช่ไหม Yeah, so we have the positive and the negative. A great answer to Kiyoshi's question. It works a very similar way in English, right? You could say to somebody else you hate somebody, but then when you say it to them,
it's just joking about. And Bill Ellis said, "Oh my God is the new virus." Yeah, I thought it was one of those Transformers, the Decepticons or something like that. Yeah, sounds like that to me. It just sounds silly at this point. โอเค ต่อไปค่ะคำนี้ต้องเป็นสระนะเขิน rising tone เขินอะถ้าคุณเปิดใน Google เขินจะบอกว่า shy but it's not shy like that คุณทอมรู้ไหมคะเขินแปลว่าอะไรคุณนิโคลัสรู้ไหมมีใครรู้บ้าง What does this mean เขิน You can give us. I think the easiest way would be an example of using เขิน in real life. ไม่ใช่นะคุณนิโคลัสอันนี้ไม่ใช่เครื่องเขินนะคะเครื่องเขินก็เป็น like the handmade stuff like from เชียงใหม่from บัวลาย road not that one is not that one เขินดูรูปlook at the picture look at the picture that can help She's so embarrassed that they're wearing the exact same outfit. Oh no, that is cute. couple clothes, couple shirt that is cute this year. I don't know in like your country though. ครูครับคิดว่าเปิดลำโพงอยู่นะ I can hear my voice echoing back through your speakers. I didn't เปิดลำโพง ไม่หรอก I mean like I เปิดลำโพง from my computer. Okay. Yeah. So Bill Ellis says embarrass, compliment from Nicholas. Shy. Yeah, it's kind of shy, but it's not quite shy. Kind of shy, but not quite shy. Okay. Example. เขิน we're gonna use it when someone kind of give you a compliment and how to say you shy. It's not shy. You feel like how to say that? Let's say I think in English you might say like give me a brush คุณทอม help me No, it makes you blush, right? Something that might make you blush. It's such a nice compliment. It makes such a nice compliment. It makes you blush. Something like this. Yeah, not really embarrassed. It's not really shy that way. No. Let's say use the word embarrassed. So in this, I mean, you could use that way. Sure. เขินif someone say like วิครูอังวันนี้แบบผมสวยทำผมที่ไหนมาคะ and I just gonna like feel good right feel good and then I just turn red my face gonna turn red like that this is เขินจะบอกยังไงคุณทอมภาษาอังกฤษถ้ามีคุณทอมวันนี้ผมสวยหล่อมากเลยวันนี้ใช่ I hear that every day, so I'm completely used to it. Don't know. Yeah, obviously, of course. Yes. So something that makes you blush, something that makes it's going to be used for women more than men again. I would say. I think everybody gets the context from that. Kendrick, a feeling that makes you blush. Sure. ค่ะเนาะเป็น good feeling นะเป็น good feeling เขินเขินมากเลยมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านี่ลูกก็ผู้ชายคนนี้พูด I think he says something to her that's why she's just like ฉันเขินมากยังชาย เขิน Wait go back chat V Bill could you write in what you think that man is saying to that girl to make her do that face? Give me a little chat bubble for what he's saying to her, and best one wins. Moving on. I'll let you guys figure that one out. Type us out some answers. Points for the winner. I can think of a few, but I might get deleted from YouTube if I say them. So. มีใครตอบไหม He said Bill Ellis, you have a booger.
You have a booger มีคนตอบว่าคุณสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ว้าว ปากหวาน ปากหวาน genius so sweet mouth man sweet mouth Casanova เล่นผีผ้าห่มกันไหมคุณนิโคลัส yeah อันนี้ไม่ได้อันนี้ Nicholas you're not supposed to say the one I was gonna say we can't say that we can't say that in class we can say that ออนไลน์ไม่ได้ ค่ะน่ารักน่ารักคุณทอมใครชนะล่ะภาษากูมีอันใหญ่ V is clearly the winner obviously yep oh my god oh my god ภาษาอินโดคือซาลาทิงคาเขินใช่ไหมคะคุณลิซ่าคุณทอมให้ใครชนะคุณวีแน่นอน he's like กูมีอันใหญ่ครับ and she's like yeah that's it. Those are the pickup lines that really work I can't imagine you guys in class together I can't imagine you guys join the same class though ค่ะต่อไปคนนี้เห็นไหมตัวอย่างตอนเขามองหน้าฉันนะฉันเขินจนทำอะไรไม่ถูกตอนเขามองหน้าฉันนะฉันเขินจนทำอะไรไม่ถูกwow เขินขนาดนี้เหรอ that's very shy yeah this is some teenage level shyness going on here chat what do you make of this sentence here and ไก่ปาก says ไปด้วยกินมาม่าที่บ้านพี่ไหม you're gonna go eat noodles in my place อันนี้เป็น another version of like ภาษาอังกฤษก็เป็น like เป็น another version of Netflix and chill that one ไปกินมาม่าที่บ้านพี่ไหมI mean, that's almost as romantic as being like, do you want to go to McDonald's and then my place? I mean, that's mama, really. Yeah, no. Okay, chat. Did we have time to come up with a translation for this one, or are we just gonna give it to them? คิดว่าต่อแปลแล้วใช่หรอ we didn't answer this one. ตอนเขามองหน้าฉันนะฉันเขินจนทำอะไรไม่ถูก What does this mean แปลว่าอะไรตอนเขามองหน้าฉันนะฉันเขินจนทำอะไรไม่ถูกIt's happened before I think it's happened before right with someone in the chat here เคยไหมคุณทอมแบบว่าเขินมากแบบผู้หญิงสวยมากน่ารักมากจนทำอะไรไม่ถูก Yeah many years ago about 40 years ago when I was a teenager that's about right yeah 40 ปีที่แล้วตอนทำอายุ15 yeah sure pretty useless about love back in those days คุณทอมแปลเลยค่ะคุณทอมแปลเลย when he looks at my face I can't do anything right he's just so dreamy yeah like that just so dreamy wow he looks like a Korean K-pop star แบบนั้นเลย like that ค่ะเนาะต่อไปไอคิดว่าทุกคนเข้าใจคำว่าเขินแล้วเนาะ I think you understand the word เขิน and this one ค่ะ I don't think like your culture have something like that but we have this คำว่าบน it's just like spell and pronounce exactly the same like the word บน which is mean on but they have some other meaning บนมีใครรู้ไหมคะบนนี่ก็เกี่ยวกับภาษาศาสนานะครับ This is like going into the realm of religious language so I get pretty bad at this genius on yeah it does sound exactly like my phone is on my hand right มือถือบนมือ
right? But สาบานเหรอสาบาน is not quiteสาบาน mourn what does this mean mourn คุณทอง no, that moan. mourn We're just going to skip over that one. We're just going to move on. Sorry, I might have made this lesson 21 plus with jokes earlier. Offering, pray. Yeah, we're getting pretty close. Getting pretty close to it. We're getting really close. We're getting warm. We're getting hot. It's getting spicy in here. ฟ้า Very close to the meaning. V has a dirty mind. Maybe Bill as well. มากลับมาบน Sure, Noi. What does bon mean? I'm terrible at religious meanings, so go ahead. คุณบิวบอกว่าว้าว That's very close. 99% of the way there. ค่ะคำว่าบนเนี่ย is like you negotiate with the God with the ghost This is my translation. That's terrible. yes I am Perth and New York snow I'm as pure as New York snow. It means he doesn't have a dirty mind, but New York snow. It's an interesting location. I would have said Alaska snow if I meant actually clean. Married to be born. Married to be reborn. No. Okay. Example, the word bon. Example, I make a wish from some Buddha image or some like statue. Like example, right now my dog is really sick. If you help my dog and make my dog get recovered or get well really soon, I will offer you like a flower. I will offer you some good food. This is bon. Is this action? I'm sure if you don't have something like that, right? คุณทอมแปลว่าอะไรในภาษาอังกฤษ I mean, I've heard this word described before, which is why I abstained from giving my answer. In England, in Western countries, we might make an offering and make a prayer, right? So we'll make an offering. But in this one, it really does sound like you're negotiating with the spirits. You're like, if you give me this, I'll give you that, and that. Yeah. It's like if you let me win the lottery, I'll bring you a salapao, right? There you go. That's a deal, isn't it? That sounds like you're negotiating with the spirits, but that seems like it's disrespect. Kendrick, it's a holy bribe. It's a religious bribe. I think I might offend people if I say this anymore, though. ไม่ได้มาบนก็คือเนี่ย you make a wish from maybe some ghost, some god, or like Buddha image, Buddha statue, anything. But if you get success, you're gonna bring them something. เนาะบนค่ะ make a deal with the devil คุณดิงโก้ There you go. What kind of temples are you praying at there, Dingo? You go into the satanic cult. Everywhere in Chiang Mai, especially Doi Kham. Doi Kham is a temple in the mountain. If you go there, if you visit there, you're gonna see like a jasmine flower everywhere because people go there and bon, and then mostly they get success, and after that they bring them a flower. Yes, bon. I used to bon as well. When I was in university, and I ไม่อยากอ่านหนังสือใช่ไหม I just like make a wish like yeah if I can pass this test like I gonna bring you like ไข่ต้ม is like boiled egg. Boiled eggs. Spirits love boiled eggs, ladies and gentlemen. There you go. You want to negotiate with them. It depends like what you like, what statue or like who you ask for or make a deal with. Yes. Okay. This is the word bon. ให้ผีแปะเจี๊ย ใช่ค่ะอะไรแบบนี้แหละเป็นความเชื่อเนาะ It's based on like our culture. It's based on our culture. You know คนไทย so superstitious. Oh wow, you know it. Boiled egg and red Fanta. That's correct. That's correct. How do you know? I dare say he's seen the what do you call them? Saan. The saan.
He's seen the Yeah. little shrines with the red Fanta bottles there. Yeah. That's right. What about in Philippines, Kun Kendrick? Like, do Filipino like they asking from ghost, from God, something like this or not? What about in Australia as well, Kun Tom? I think that people say that, if, somebody's sick and they say, oh, if you cure my father from this sickness, then I'll be a good person for the rest of my life. But they won't negotiate that they'll bring them something, right? They'll say that I'll be a good person. I'll do this, right? Whatever it is that they might do. I think that's the thing. Yes. Absolutely. Asking favors from the saints in negotiation, and you'll try to be a better person in exchange. Absolutely. Sure. This is บนตัวอย่าง สอบครั้งหน้าฉันจะไปบนที่ศาลให้สอบผ่าน สอบครั้งหน้าฉันจะไปบนที่ศาลให้สอบผ่าน This means next exam, next test, I'm going to บน at the shrine to make me pass the test. Yes. 2. เขาบนว่าถ้าพ่อหายไม่สบายเขาจะถวายไข่ต้ม30 ฟอง เขาบนว่าถ้าพ่อหายไม่สบายเขาจะถวายไข่ต้ม30 ฟอง ถวาย mean to offer like บ้านถวายอ่ะ he บน with the ghost, with the God that if his father get well from the sickness, he gonna offer boiled egg, 30 boiled egg. Okay? โอเคค่ะ This is บน มาดูคำต่อไปคำนี้ เนื้อหอม เนื้อหอม เนื้อ is mean skin เนื้อ is mean meat หอม is mean smell good. So what do you think? What does this mean? เนื้อหอม คิดว่าคุณทอมรู้แล้วยังไม่ต้องพูด Oh, I'm gonna pour it real quick. It's good smelling meat. Yum. Delicious smelling meat. It's definitely เนื้อหอม Anyone can tell me คะเนื้อหอม คุณดิงโก้รู้ไหมคิดว่าคุณดิงโก้รู้นะใช้น้ำหอม คุณนิโคลัสบอกว่าเนื้อหอมก็คือน่ากิน yeah. Delicious and fresh. I suppose you could use that word. It's not about food actually. It's not about food. Well, you could use the word nakin with this, perhaps. Yes. เนื้อหอม คุณนิโคลัสบอกว่าน่ากิน คุณเคบอกว่าใช้น้ำหอม คุณบิลบอกว่า delicious and fresh. Delicious fresh or fresh? Delicious flesh. Wow. What is delicious fresh? Flesh like meat. Delicious meat. That's what flesh. It's not about food. It's not about food. It's not about food. ไม่ใช่เกี่ยวกับอาหาร ทุกคน ให้โอกาสอีกรอบนึงค่ะ ให้โอกาสอีกรอบนึง Give you some more chance. Another opportunity, please. Not about food. The picture might give you a little hint. คุณไก่บอกว่า single โสดเหรอ looking fresh โอ้โห Okay คิดว่า I am so happy that I picked this word เนื้อหอม it mean the people who have a charismatic who like have some charming who you know อะไรแบบคนชอบเยอะๆthink about เนื้อหอม if you have a smell in the body people gonna like to be around you something like that so that is the concept of เนื้อหอม like a lot of people like you because you have like some charismatic you doดีlook good a magnetic personality. It's a good one in English. Magnetic personality. Right. So a magnet attracts metal, right?
There we go. A magnetic personality. ใช้ได้ค่ะใช้ได้ miss lot of อะไรอะมี Emits a lot of pheromones. Yes. yes I think so like Yeah. you know it's you can smell like it mean like it's not like maybe it's not like really like smell from the perfume it's from pheromone ใช่ไหม yeah เนื้อหอม I like that one คุณ Kendrick I like that one yep people social distance me before the Isn't it great though, Bill? Now we can blame the pandemic on the fact that we're forever alone. ไม่เนื้อหอมแล้วหรอ COVID like stop me being เนื้อหอมใช่ไหมคุณบิลค่ะ yes I think I gonna use that meaning like emit lot of pheromone so that people like feel attract to you you know ชอบผลสวรรค์ใช่ค่ะนี่แหละก็คืออันนี้เป็นรูป like actor actress in Thai เนาะโสดเนื้อหอมแห่งปีก็คือคนนี้โสดแล้วก็มีคนมาจีบเยอะๆ like a lot people want to date or want to be with her and him อะไรแบบนี้ อะไรวะคุณทอมหัวเราะเลย Well, you missed. Bill Ellis said before that people social distanced me before the pandemic, which means people wanted to stay away from him before the pandemic even started. And then he said, "Yes, masks are an ugly person's best friend." ไหนไม่เห็นเลยมันไม่เห็นอยู่ไหน But yes, actresses, actors like that girl from Blackpink. Everybody seems to love her, right? She's definitely นื้อหอม, right? อ๋อใช่เลยค่ะ ไก่คิดว่าคุณทอมมีเนื้อหอมใช้อย่างนี้ใช่ไหมคิดว่าคุณทอมเป็นคนเนื้อหอมต้องบอกว่าเป็นคนเนื้อหอมนะ That sounds a little bit ลงตัวเอง but okay. If you said like ผมเป็นคนเนื้อหอม it's like I'm just so attractive I'm just so charismatic right คุณทอมบอกคุณจีเนี่ยบอกคุณทอมเนื้อหอมหรือว่าเนื้อเหม็นครับ เนื้อเหม็นแน่นอนนะครับ Maybe if you see me from a really far distance, you'll think เนื้อหอม and then you get closer, and your ears will be assaulted by my horrible words. Suddenly it changes. It's crazy. ไม่มีนะคำว่าเนื้อเหม็นเราไม่มีนะคะไม่มีคำว่าเนื้อเหม็นนะ Agree Rosie are doing better Bill เป็นคนเนื้อหอมถูกต้องค่ะคุณไก่ปาร์คเนาะเนี่ยเนื้อหอมเห็นไหมก็จริงคุณ Kendrick when you're too lazy to shave and you look like an old man when you don't shave face masks oh man baby they save you time เฟสมาสเลยต่อไปคำนี้ดีกว่า คำนี้เป็นคำสุดท้ายของวันนี้คิดว่าไม่มีเวลาเนี่ยคำนี้ค่ะของขึ้นI don't know this one ของขึ้นของขึ้นคำนี้จะอธิบายยากหน่อยมันต้องเข้าใจวัฒนธรรมมันต้องเข้าใจว่ามาจากอะไรneed to know like where it's come from what is original from here let me just like move this word a little bit down here Bill and V keep it PG-13 guys come on ไม่มีใครได้กินสตรีมสด no one can smell like from the live stream B ค่ะได้รู้ไหมทุกคนของขึ้นเคยได้ยินไหมคะ Have you ever heard this word No Nope not for me Stream He started Ooh you're gonna have to give us an example I believe ของขึ้นunless somebody Guy Park says ใจร้อน is that what it means ใจร้อนอย่างเช่นให้ดูฉันเห็นเขาตีลูกหมาฉันของขึ้นเลยฉันเห็นเขาตีลูกหมาฉันของขึ้นเลย
อีกอันนึงอย่าพูดแบบนี้ถ้าฉันโกรธแล้วของขึ้นเธอจะหนาวอย่าพูดแบบนี้ถ้าฉันโกรธแล้วของขึ้นเธอจะหนาว คิดว่าคำนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนจริงๆแล้วคำว่าของขึ้นเนี่ยเราจะใช้กับ we gonna use with the people who have like special tattoo or like it's kind of have like the black magic like in themselves example if they do something bad or like when they chanting they gonna behave like crazy they gonna behave like it's weird it's not normal maybe I need to show you the video of like people ของขึ้น maybe give you some idea about that เนาะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับศาสนาเนาะของขึ้นให้ดูวิดีโอแป๊บหนึ่ง Tom started it all. I started nothing. I'm innocent. I started nothing. Voodoo, not quite. ใจร้ายกับใจร้อน maybe ควบคุมตัวเองไม่ได้ That's something you can't control from yourself. yeah like that แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอให้ดูอันนี้หน่อย แล้วทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ you will understand more screen oops yeah okayนี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็น like the video from the people who got a tattoo and every year they need to like gathering together and this is the อาการ the symptom of ของขึ้น it means people gonna behave like weird and they kind of can't control themselves example this guy he just walk like that it depends on what tattoo they have right and some people even more crazy like this this is the symptom of ของขึ้น which is Thai people understand like that This guy's just asserting dominance. I don't see a problem here. It's just that is he ของขึ้น okay this is ของขึ้น see a lot people be there it's not only one like most of the people who join like that ceremony that event they get like that and then right now we use the word ของขึ้น when you kind of angry and can't control yourself and you're gonna behave like that it's not like maybe it's not 100% like that but that what gonna happen let's say ของขึ้น is like you kind of cannot control out of control okay that's why ours let me share this screen again that's why our example sentence from here our example so sentence does the word come from religious usage and now it's kind of filtered down into like slang or something like that, let's say? Yep, that's right. Correct. You're right. Right. Good. Okay, back to the word ของขึ้นlike ฉันเห็นเขาตีลูกหมา I saw him hit a puppy ฉันของขึ้นเลย mean I'm angry and I'm kind of can't control myself this is ของขึ้นit makes sense right it makes sense and then another one อย่าพูดแบบนี้ถ้าฉันโกรธแล้วของขึ้นเธอจะหนาวdon't say something like that if I'm angry and if I can't control myself เธอจะหนาว in this case it doesn't mean cold เธอจะหนาว it mean แปลว่าอะไร It's gonna be dead. It's gonna be a cold body. yeah ไม่ใช่ cold body เนาะ like เธอจะหนาว it mean like
you will know Yeah. you will know it's kind of the warning it's kind of is a warning เช่นโอเคเนาะเธอจะหนาว I think it's good one Don't be an abusive husband in this example. My spirit animal is a snail เธอจะหนาว yeah let me just give you some more example with the word คุณจะหนาวเธอจะหนาว for example I tell student ทุกคน please pay attention in my class because if you don't and when I give you a homework คุณจะหนาว it means my homework gonna be really really difficult and then you can't even do it even ครูนิสัยอ่ะแรงมากอย่าพูดแบบนี้ถ้าฉันของขึ้นคุณจะหนาวโอเค โอเคค่ะทุกคน this is the สัตว์วิญญาณของผมคือหอยทากโอ้ยเลือกลิงดีกว่าคุณบิล there are many type of tattoo which is like you can get they have tiger they have like lion garuda I don't think they have a snail for tattoo and then you can behave like a tattoo when you ของขึ้นนะค่ะโอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะวันนี้จริงๆแล้วมีอีก actually we have more but okay let's continue next time okay yes so I think today you know many word that Thai people will understand immediately if you said it and they will how do you know it เนาะ Try to find a situation in real life to use these words. That's the best way to remember them. ใช่ Not like I remember about half of them, but try. Speak a bit is a rat Scurrying, scrambling up the drain pipe. Yeah okay not a nice one โอเคค่ะทุกคน My spirit animal is a sloth, so we're fine. sloth คืออะไรตัวเหม็นๆใช่ไหม the smelly one It's a very lazy animal. That's why it gets the name sloth. โอเคค่ะโอเคทุกคนวันนี้เสร็จแล้ว thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับทุกคน Thank you everybody. See you next week. See you again next week. Bye bye.